Le Sia Tuan Mung, Sia Tuan Khan Mung in ah, a tul lo, tul lo ding lengtong pauno cih khat nidang in ah, mipi mai-ah, ZZA khawmpi mai-ah gen ngei in ah maw. In ah nang tua zahtaka na late a tul theih lohna pen ci-in ah lawmte ka dotdot le lakam, lakam limzat, lakamte man luai ciang a ci. Tuni nang kiang pan lakam pawlkhat hong dong nuam ung in ah, khatna, albang dah cih pen bang lian a gen nopna hiam cih nang muhna, nang theihna pan mate, hehpihna tawh hong dawng ve leh. Lakam i cih bel len i neu lai-a sang khawng i sin le i lai sung khawng i muh kawikawi te albang dah cih pen a khenna dah hi lel lai ve. Hi na dah hi lel pong ahih ciangin a hiang albang dah a kicih teh al pen, ak pen al kici ahih teh albang dah ak bang a dah ak khitui luang na mu ngei lo kai ciang aw. Ahi albang ak bang a dah cih teh ak pen a dah a kigen teh ak tui bel dah kici ahih teh mate. A tui pan ang pai hi kiding cih khawng ka lungsim sungah kei ka ngaihsun mawk hi in maw. Dah cih takte ak pen dahna, lungkhamna, sinkhamna, beidongna, lamsang a etsakna pen ak hi cih pen kei lungsim pan ka ngaihsutna hi. Aw, lungdam ei le tua le a ban ah maw. Gia bang zun cih pen kizang mun mahmah in ah, tua pen bang a gen nopna taktak a hia le? Gia bang zun cih bel a khiatna amau laibu sung khawngah kigelh ten leng puahpha ci lel in zun cihte puahpha cihna hi in ah, gia cih pen a khangluite zatdan i kante akmul kibawl hi in maw, akgia, akgia kibawl hi in ah, khanglui lai in ah, sihna ah misipa khat pen a zun un a gual tungtuanna a lahsak nadingin ah akgia kibawl in ah tua akgia kikhai hi ci. Kum khat khat bang kikoih thei ci mawk ei maw siluang pen. Sawtpi kikoih ciang tua akgia pen puah phatphat zel kul ci. Nin thei ciang maw hah zel kul ahih ciangah tua puah phat zel a kul tua akgia pen pan a, na khat peuhpeuh kipuah phat nading peuhpeuh pen gia bang zun a kizang hi. Aw, lungdam ei le. Ai le banah khau bang ciah cih zong la sung, la sung khawng a kizang mun mahmah ve. Khau pen a bang dan a ciah thei hiam cih khat mate tua nang muhna pan nong gen tel dia le. Keng in khau bang ciah pen koi pan a i pu i pate na zang i diam cih ka ngaihsutsut teh, Khuado khuai lak khawng ciang khuai khau om a, tua a khau len ngeingai a, a khuai late in kizuan ngeingai ahih teh, tua khau zui a ciah khawng khau bang ciah a kici ahi tam. Tua ciang mi ka dotdot ciang khanglui lai misite pen han kuang a kikoih nai loin lang kibawl in ah kipuai ve maw, kitulen lansak in ah. Tua lang tawh han zong hi nai lo, khanmual kici ve, khanmual hi in ah a beh a beh a kuang om in buk kilam ahi ve. A beh a beh a i behte bang a sih mun le a kuang sung bang a vum kei ahi ve, ken zong mu man ing ka neu lai maw. In tua a muat a guhsia teng a omte tua han nuai a bel tak sungah a kikoih zel ahi ve tua guhsia teng. Tua ahih ciangah tua kosah khawng bang khawng kigoih in ah, lampi a na gil a kial a tui na duh leh hih na mein ci sasin salung zong kiguan in ah kinusiat in mate. Zutak a lim mahmah khawng zong thawlkhat thawlnih kinusiat in ah tua misikha pen, a yang misikha pen hai hi ci pen amau upna nei khin in cin. Tua pan khau kikhung in ah ci. Tua a khanmual pan khau kikhung in ah inn dong khau kikhung ci ahi ve. Khau kikhung in ah na gilkial na dangtak ciangin hih khau zui in ah inn hong ciah o kici ci ahi ve. Tua pan a zong hong pai hi ding hi ci-in ken zong um maw ing ei. Aw, i thei lian in cei tua khau bang ciah cih pen maw lungdam mahmah ei, nidang pekpak ka theih nopnop hi in ah. Ahih leh mu bang ngai cih zong la sung khawng za mun mahmah ing ei. Tua pen bang a cih nopna taktak hi ding a le? Mu bang ngai bel zong kidong den kei bel. Mi khua khempeuh in zong la phuakphuak ang ciamteh ciang ahi Facebook Messenger khawm khit teh mu bang ngai bang hiam ci hong dong bang bel a 10 vei, 20, 30 vei bang mi in hong dong in cin maw. Kei zong ka ngaihsut sawn mahmah in ah, Hih ngaihna pen mu tawh kigenteh zenzen, mu in a ngaih pen ka tuat teh, mu in a ngaih mahmah pen ka tuat ciang akno khawng ahi ve maw. Tua vandawn pana a ngaih pen ak gualno khawng ama mat zawh ding khawng hi in, ama ngaih dan pen a nek ding mawk ahi ve maw. A yang tua a nek dinga a ngaih pen a it, a it taktak hi lo ding ahi ve. A ne nuam a gilkial hi mawk ahi ciang man kisam cihna bel tua pen mu in tua a ngaih pen a mu tawh kigenteh didi zong a phuakte tawh kimu leng bel dong cian nuam mahmah ka hi ve. A hiang ka ngaihsutsut teh a mu dinga ka kituat teh mate. A tuni bang ak khat man nuam in ah, a bawhsuk le ak na leng za laih ciang bawh kha lo maw, man kha lo ahih ciang tua a nitak cianga tua aksa mat zawh loh pen, ak mat zawh loh pen a mitkha tua ak om den in mate zana a lungzuang kei maw tua mu ci pen. A zan mai mit sing mawng ci kei a khitui khawng a luang kei dia um kai tua mu maw. Tua a ngaihna pen gen a, a phuakte na mu in tua bang dan a lunggulh bang dan in nang hong lunggulh ing, hong kisam ing, hong ngai ing cihna pen mu tawh na gen zia vai tam cih kei ka ngaihsutna mawkmawk hi e. Aw, a thei zo pha lo hi mah ding. Lungdam ei leh. Ai leh nunung a maw tua lakam vai a nunung a um bang khawl cih pen e leh bang dan hi na cia nang ngaihsut? Um bang khawl zong pen ka ngaihsutsut ciang a mah tawh hih khawl pen hi um tawh kigenteh zenzen cin. Ka ngaihsut teh ka neu lai a hiang kawi lo kho ka hi a vua. Pu Khu mual a kuan suk in mah tawh. Hiang kawi lo kho in tua ka lo kuanna lampi uh ah hiang kawi lui mah ci pong ko lo veng tengin hiang kawi lui a tui a kang lo khat luang ahih cianga inn pana um hawm pua in ta lampi a dim kai ve tua hiang kawi lui a dim in ah lo a pua. Tua vai ciah cianga tua um pen tua lui gei mah mun khat ah nusia. Ka ve ka lo veng tang vua tua zingsang ciah ka dip kik ding vua um nusia ngeingai kai ciang vua a um pen veng tang a ka koih tak uh teh a um 10, a um nga guk sagih um 10 kikoih lingleng ahih cianga. Aw, mi a khawl lingleng pen hi um tawh genteh dei ve. Veng khat paam khat a khawl khawm pen um bang khawl kizang hi ding hi ci ka lungsim sunga om. Tua hong gen thuah lai leng a khawl khawm cih cianga veng tang khat ki-it kingai veng khat paam khat khawl khawm pen um bang khawl kizang in cin. Tua ciang tang bang khawl a cih bang leuleu pen khamtung lo ke na i ciam a te. Tut nading lo i kuante tut nading khawl nading zong zang lo ai ve. A zang lo ai cianga tang luang ci na kiphei kham in ah, sing kikhe din ah singpo zang ahi tua tang luang zang a, a lei nen a kikholte tua tutna khop ding zang ai ve. Tutna khop zang ai cia tua innkuante lo a kuan cianga tua a zabawm a tuibuk thei a tuithawl ci bang tua tang luang zang a koih in ah ma khat a tut cianga i za tep ni i tuibuk muam ni cihte tua tengah innkuante khawng khawl lingleng to. Tua tang zang a khawl pen tang bang khawl hi ding ai teh. A la khawng i phuahte i innkuan a i khawlkhopna pen tang bang khawl ci ni in ah veng khat paam khat i khawlkhop pen um bang khawl kici ding ci bang danin la ka phuahphuahte tua ka lungsim hong suak hi. Aw, lungdam ei le pupa. Ai.